Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda tangkas teridah sura-sura Dibata si harus sidalanken i bas kegeluhenta, si harus silakoken. La terjeng megi-megi ngenca kita kerna Kata Dibata, tapi iman kita timbul dari pendengaran akan firman Tuhan, sibuktiken i bas kegeluhenta. Salah sadana emkapen dengan cara mendengar dan melakukan firman Tuhan menjadi bagian penting si harus sialoken ras sidalanken i bas kegeluhenta. Mari kekelengen kami, i bas kita ipesikap arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda, si pindo gegeh man Tuhan, gelah ngelayasi perdalanen kegeluhenta, mpesalang perukurenta alu penampat Kesah Si Badia ringan i bas kita kerina. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami, Tuhan. Wari lepas wari si man bentasen kami, mbelin kal sura-suraNdu man kami. Iajarindu kami, pegegehindu kami. Seh kami enda paksana kami merenungken Kata Dibata si menjadi renungen wari Minggu enda. Sampati kal kami, Tuhan, erguna ban arah channel YouTube enda, gelah melala kal kalak tersampat ras nandai Kam alu payo. I bas Kristus enda pertoton kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda erpalasken kitab Roma pasal 13 ayat 8 seh ku bas ayat 14. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Ola kam rutang man ise pe siakaten rutang si keleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sebab pedah ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Si enda harus idalankenndu, sebab ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sebab warina kita ikelini Dibata deheren genduari asangken asum tangtangna kita tek nai. Sebab berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakeken senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahndu bagi sekalak si nggeluh i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ola erlua-lua ntah pe la meteh mela, ola rubat ntah pe mecimberu. Tapi cidahkenlah biak Yesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen mpepuasken biakndu si erdosa. Endam Kata Dibata si enggo iogeken kami sebagai palas renungen. Jadi tema si ipeseh man banta i bas wari Minggu enda e me kapen, nampati teman alu kekelengen. I bas wari Minggu enda kekelengen kami, tentuna adi ikataken sebagai manusia, temanta, tentuna sada ras si debanna tetap nge sijumpai perbedaan. I ja ras ku ja pe kita lawes, ise pe temanta, lit nge lalap perbedaan-perbedaan rikutken uga kita ras ia. Perbedaan-perbedaan enda labo e erbahanca kita la banci enda memiliki relasi yang baik dengan dia, ntah pe perbedaan e erbahanca kita menjauhkan diri ras ia, la bage. Kuh kal cara Tuhan lako banci ncidahken kuasaNa man banta. Banyak cara Tuhan lako banci memurniken imanta e dengan situasi si la bagi ukurta e. Jadi rancangen Tuhan i bas kegeluhenta enda, iperhadapken kita uga kita nggeluh banci erguna man kalak. Janah i bas berbage-bage jelma si ijumpai kita e, tentu turah sada hal si mehuli i bas relasita dengan dia. Uga carana enda banci sicidahken sebagai wujud kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken, Kata Dibata i bas wari si sendah ipersingeti man banta. Si pertama lebe adi sioge Matius 7 ayat 12. I bas Matius pasal 7 enda, iingetken man banta uga kerna perbahanen keinginan kita terhadap orang lain. E maka si pertama ikataken i jenda, bahanlah lebe man kalak bagi atendu ibahanna man bandu. Artina i jenda, sebelum kita berharap kepada orang lain, bereken sada perbahanen e man bana. Kita lebe berbuat, tapi bukan menuntut. Berbuat enda salah sada sipat aktif lako banci erguna ernanam man kalak. Bahan mehuli man kalak, bahan kekelengen man kalak, bahan sipat mengampuni man kalak. Ula lebe tuntut ia, tapi tuntut dirita, apa yang bisa kuperbuat bagi orang lain dalam perbuatan-perbuatan yang baik. Enda me iajari kita i bas Matius pasal 7. Jadi menerapken hal si enda, ngelakoken perbahanen si mehuli, i bas ncidahken kekelengen e tole kita ibabai i bas kitab Roma pasal 13. I bas kitab Roma pasal 13 enda, khususna ayat 8 seh ku bas ayat 10, i jenda me itekanken pentingna nggeluh erkeleng ate. Kerina si lit i bas doni enda, salah sada si itekanken i jenda man perpulungen Roma e emkapen harus kita rutang sikeleng-kelengen. Gelahna kai? Tujunnya adalah jadi perayaken kal i bas kegeluhenta enda kita mempraktekken kekelengen. Bagem si ikataken i bas Matius pasal 7 ndai. Apa yang kita tuntut bagi orang lain, lebih dahulu lakukanlah itu kepada dia. Guna banci mendarah daging e i bas kita nggeluh sikeleng-kelengen e, harus kin enda menjadi sada prioritas i bas kegeluhenta, apa yang harus kuperbuat bagi orang lain. Adi enda si njemba ntah pe menjadi kekuatan memotivasi kita untuk berbuat baik, enda enggo kerina kal kita jadi pelaku-pelaku aktif i bas engkelengi. Janah perlu sieteh kekelengen kami kerina, engkelengi e labo enda palasna kekelengen manusia, tapi engkelengi e dasarnya adalah kasih Tuhan. I bas kita engkelengi kalak si deban, i bas kita nampati kalak si deban, kerina enda wujud nyata erkiteken kita nggeluh ras Dibata. Karena kita mengenal Kristus yang sudah memberi kasih kepada kita. E palasna, labo palas perukurenta. Adi perukurenta akapndu siban kukelengi ia, kusampati ia, gelah pagi ia banci nampati aku. E kita tolak ukurna. Tapi kalau kasih Tuhan menjadi dasar i bas kita nampati ntah pe engkelengi kalak, la pe diate kalak kita, la hargaina penampatta, la hargaina kekelengenta, ula kitik ukurta. Sebab kita menunjukkan kasih Kristus yang sudah berkuasa di dalam diri kita. Kita pe labo layak ikelengi Tuhan, tapi kita dilayakkan untuk dikasihi menjadi anak Allah. Bagem kita ibabai erpalasken kitab Roma pasal 13, khususna ayat 8 seh ku bas ayat 10. Arah kata enda me, adi siterusken ayat 11 sampai dengan ayat 14, Paulus menerangkan di sini adalah sudah saatnya kita tidak hanya berhenti berbicara tentang kasih. Sudah saatnya kita beraksi, la terjeng ngerana ngenca nampati. Tapi buktina kita nampati, buktina kita erkeleng ate, enda teridah dingen tergejap man kekelengenta i ja pe kita tading. E maka adi sioge i bas Yesaya pasal 43. Kai nina Dibata erkelangken Nabi Yesaya? La banci lang ipilih bangsa Israel guna iserapken menjadi duta si isuruh Dibata guna ndalanken kekelengen. Mereka dipilih untuk bisa menjadi saksi di dunia ini guna ndalanken kekelengen Dibata i bas kegeluhenna. Kam ras aku enggo ipilih Tuhan. Kam ras aku enggo ngaloken keleng ate Dibata. Kam ras aku rutang kita sikeleng-kelengen nggeluh. Kam ras aku harus kita nampati temanta manusia alu kekelengen. Kekelengen enda tidak melihat siapa yang harus kita bantu. Kekelengen enda tidak menuntut. Kekelengen enda berbuat. Kekelengen e berkorban. Bagem kita ipersingeti i bas wari Minggu enda kekelengen kami kerina, gelah i bas kita ngerenungken kata Dibata, nampati e tidak ada kata cukup. Membantu itu sepanjang perjalanan kehidupan kita, selalu ada aja yang harus kita bantu. Modalta guna nampati enda labo arah gegehta, tapi enggo leben ibereken Tuhan modalta nampati. E maka tidak boleh berhenti. Labo banci sikataken enggo, enggo bosan, enggo cukup. Sepanjang perjalanan kehidupan kita. Sebab modal itu akan selalu Tuhan berikan bagi kita guna banci kita nampati kalak si deban terlebih-lebih alu kekelengen. Adi nampati alu kekelengen enda, lanai bo kap kita perhitungen kal. Adi nampati kita alu kekelengen enda, berkorban itu tidak harus enda, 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 tapi alu ukur si mbages, teridah, tidak terbatas, la tersibari kekelengenta e. Bage belinna perhatinta, seluruh jiwa dan ragata enda pe kita mau memberi untuk bisa nampati kalak si deban, bagi Kristus mau memberi nyawanya bagi kita. E maka i bas wari Minggu enda marilah kita perpulungen kekelengen kami kerina. Tema mengarahkan kita nampati teman alu kekelengen, karena kita sebagai anak-anak Tuhan enggo leben isampati Dibata alu kekelengen. Sampati ka temanta manusia sebagai bukti kita enggo nggejapken ras menghargai keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Selamat mempraktekken keleng ate Dibata i bas nampati temanta manusia alu kekelengen, ula lit si tading-tading, praktekkan dengan konkret, terukur ras banci gejapken kalak si deban. Ula terjeng ranan, tapi lakukanlah jika kesempatan itu boleh kita lakukan. Selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas lias ate Bapa si engkelengi kami. Ajari kami tetap, Tuhan, gelah arah kata Dibata enda kami pe ngejapken ulihna man kami. Ernanam ka kami man kalak si deban. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.